Tere kõigile! Mina olen Merle Vaha ja tahan teile täna tutvustada Tupperware ühte supertoodet. Selleks on Tupperware mikropasta tegija. Pasta valmistaja on siis mõeldud erinevate pastaroogade valmistamiseks. Lisaks on siin väga mugav valmistada köögiviljad, erinevad moosid ja sellised kiired road, kartulipudrud, kartulivormid, mida te iganes soovite kiirelt oma perele teha. Pasta valmistaja on siis mõeldud kasutamiseks mikrouunis. Ääres on pasta valmistajal siin kurn, et on hästi mugav kasutada ja kaanel on siis kaks erinevat funktsiooni. Üks on, mis hoiab sooja ja teine, mis laseb kurnata valmistatud vedeliku pastalt ära. Valmistamiseks on siin olemas kõrval all juhend, kus määratakse siis kõigepealt siia pannakse spagetti, pasta, lisatakse vesi, mina eelistan lisada kuumavee, keevavee ja kohe, kui vesi on lisatud, lisatakse ka sool. Sel juhul jõuab see sool ilusti maitsestada ka valmistatavat pastat ja tulebki meelepärane pasta. Kui nüüd pasta on mikrouunis valmis, ta on siin olnud 10 minutit, siis võtame me juba valmis kujul. Palun väga, siin on juba spagetid valmis. Spagetid valmis ja väga mugav on kasutada meie pastatange. Spagetid, mis on siis mõnusalt valmis, auravad suisa. Kui hea. Ja nüüd on väga lihtne nad kurnata. Kindlasti on oluline teada, et spagetid siis hoiame meie spageti hoides. Sellest unustasin ma enne rääkida, millel on siis peal ka gaas. Üks variant on 1 ports, teine on 2 ports ja muuseas 2 ports annab tegelikult teile 100 grammi pastat. 100 grammi pastat on just see kogus, mis pannakse näiteks liitri veega. Hästi oluline on, et pastal oleks piisavalt ruumi ja et ta on siis maitsestatud enne valmistamist. Ja kui pasta on valmis, siis enne tähendab mikrosse panemist või üldse, kui te keedate ka potis, ärge lisage õli. Sest kui te lisate õli, siis on pastal juures see, et ta ei võta kastet külge, kui te tahate kastmega pakkuda. Ja nüüd on meil spagetid valmis. Kasutame seda sama anumat. Võtame meie mikrokukkannu, sest muuseas seda sama vedelikku vähemalt poole te saaksite ideaalselt kasutada kastme valmistamiseks. Sel juhul jääb see kastega ilusti spagettide külge. Nii, siin on kurn ja nüüd paneme ta sellises asendis, kus ta kurnab ilusti ära. Palun väga, valate liigse vedeliku ära ja muuseas seesama anu hoiab ka sooja. Väga hea on nüüd seesama, kui spagetid on valmis. Kindlasti ärge kurnake neid külma veega, kui te tahate neid pakkuda kastmega. Siis muudavad nad kuju, kui nad on veel erikujulised ja lisaks kaob ära kõik see maitseaine, mis te siia olete pannud. Paneme ta nüüd selle lukustava osaga ja nüüd on spagetid soojad. Kui te tahate valmistada salatit, siis võite külma veega kurnata. Ideaalne ja lihtne kasutada. Nii, kaste on valmis, kastme jaoks on vedelik valmis, siia võite lisada nüüd kas rööskoort, kas kana, millega te tahate just kastet teha, aga minul on nüüd teises kannus valmis tehtud, see on meie mikrokukkann. Siin on nüüd valmis tehtud bolognese kaste, palun väga, bolognese. Siia on siis pandud üks sibul, üks küüslak, mis on pandud meie herbshopperisse, et oleks hea ja mugav purustada. Meie herbshopper, palun väga, siin on ilusti näha, sibul, küüslak sisse, käsi peale ja tõmbate. Ja valmis, nii peeneks kui soovite. Palun väga, lisate ilusti siia kannu, lisate natuke õli, gaas peale ja see on nüüd mikrokukkann, millega valmistame kastmed mikrouunis. Sibul õliga laseme 600 vatiga 2-3 minutit, seejärel võtame ära, lisame tomatipasta, mida me tahame lisada, maitsestatud. Minule meeldib lisada ka näiteks päiksekuvatatud tomatit kääridega juurde lõigates. Kas te tahate hakkliha lisada, kas te tahate näiteks tükeldatud kana lisada,
Bolognese puhul loomulikult hakkliha. Ja tomatipasta, lisame ka tomatipastat, mina siis kasutan sellist, kas siis, mis on pasta või mis on siis purustatud tomatid. Valame siia juurde, segame läbi, gaas peale, maitsestame ära ja uuesti mikroooni 600 vatiga 9 minutit ja bolognese kaste ongi valmis. Saate pakkuda korraga pasta kõrvale. Lisaks on väga mugav lisada või väga huvitava maitse annab spagettidele loomulikult juust. Ja juustu minule meeldib kasutada just forte või sellist parmesani kõva juustu. Hoian seda siis juustukarbis, et oleks hea näha. Võtame juustu. Juustukarp on siis ka hea pakkumisega. Lõikame juustunoaga. Juustunuga on siis selline, millel on mõnusalt. Siin on kõik lahtised osad, et te saate kasutada ka pehme juustu lõikamiseks, tortide lõikamiseks. Võtame juustu, lõikame sellised tükid, kui me just tahame. Nii, ja nüüd kasutame juusturiivi. Juusturiiv, millel on siis mahuti kaanega, et saab ka riivitud juustu alles jätta. Ja nüüd vajutame juustu siia sisse ja vajutajaga teeme väga mõnusalt, kiirelt valmis riivjuustu. Palun väga, nii võib ka riivida šokolaadi muuseas. Riivjuust valmis, kasutame ära, palju me tahame ja ülejäänule paneme kaane peale ja tõstame külmikusse. Juust, spagetid, kaste ühe korraga valmis. Ja selle peale on väga hea võtta väikene kokteil, väikene glõgi, mida iganes te siis soovite pakkuda, et sellised toredad pokaalid on ka meile võimalus kingituseks saada. Ja serveerimiseks kasutan selliseid vahvaid Allegra taldrikuid. Nii, võtame spagetid, tõstame siia peale. Palun väga. 1 ports, 2 portsjoni, palju teile läheb. Spagetid on ennem soolaga maitsestatud. Pastatangid, muuseas salatitangid käivad ka lahti, et saaks kasutada ka panni peal kasutamiseks, lõikamiseks, milleks iganes on soov. Spagetid ja nüüd lisame ka kastet. Ja kaste on mul valmis tehtud ja kaste on serveeritud ilusas serveerimiskannus, mis küll sellel kuul on eripakkumises hoopiski sinise värviga, natuke teine toon. Palun väga, kaste valmis ja kastmel on siis enda kulp kaasas, et tõstame peale ka kastmekannust sobilikus koguses. Kastmekannul on siis võimalus kasutada lusikaga või ilma, vastavalt sellele on gaas ilusti peal. Ja palun väga, head isu, spagetid valmis. Järgmiste huvitavate kohtumisteni, kui teile tupperware-tooted huvi pakuvad, võtke ühendust. Mina olen Merle Vaha, kirjutage mulle. Kõike ilusat, olge terved!